Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Eni Setiawati, kelas P19C, NIM P19119 dari Fakultas Ilmu Kesehatan, Prodi D3 Keperawatan Universitas Kusuma Husada Surakarta. Di sini saya akan melakukan tindakan batuk efektif. Selamat pagi, Pak. Pagi. Assalamualaikum. Perkenalkan, saya perawat Eni yang berjaga pada pagi hari ini dari jam 7 sampai jam 2 siang nanti. Sebelumnya, saya mohon izin untuk mengecek identitas Bapak terlebih dahulu ya. Bapak bisa sebutkan nama dan juga umur. Bapak Tatang umur 30 tahun. Benar ya, dengan Bapak Tatang umur 30 tahun. Tujuan saya kemari ingin memberikan tindakan keperawatan pada Bapak, yaitu batuk efektif yang bertujuan untuk meningkatkan ekspansi paru. Prosedurnya nanti saya akan membantu Bapak untuk setengah duduk dan bersandar ya Pak. Dan mohon maaf, nanti saya akan membuka kancing baju Bapak. Lalu saya akan meletakkan pengalas di atas dada dan juga di atas paha Bapak. Dan nanti tangan Bapak bisa menyilang, tangan kanan di atas dada dan tangan kiri di atas perut seperti ini ya Pak. Dan setelah itu saya akan memberikan instruksi kepada Bapak untuk Bapak tarik nafas dari hidung dan mengeluarkan dari mulut dalam hitungan ketiga. Dan Bapak bisa melakukan tindakan tersebut 3 kali ya Pak. Dan yang terakhir nanti Bapak bisa membatukkan dahak Bapak. Sebelum kita mulai, apakah ada yang ditanyakan Pak? Tidak. Kalau tidak, bisa kita mulai sekarang ya Pak. Mohon maaf Pak, mari saya bantu untuk bersandar dan juga setengah duduk Pak. Bagaimana Pak dengan posisi seperti ini? Apakah sudah nyaman? Sudah. Kalau begitu mohon maaf ya Pak, saya izin untuk membuka kancing baju Bapak. Mohon maaf ya Pak, saya akan memasang pengalas di atas paha dan juga di atas dada Bapak ya. Bapak bisa minum dengan air hangat terlebih dahulu. Tangannya bisa menyilang Pak, tangan kanan di atas dada dan tangan kiri di atas perut. Bapak bisa menarik nafas dari hidung 1, 2, 3 dan keluarkan dari mulut. Tarik nafas dari hidung lagi 1, 2, 3, keluarkan dari mulut. Dan yang terakhir nanti Bapak bisa membatukkan ya Pak ya. 1, 2, 3, batukkan Pak. Bapak, saya sudah
sudah selesai melakukan tindakan. Izinkan saya untuk merapikan alat dan membantu Bapak untuk dalam posisi semula ya, Pak. Iya. Mohon maaf, Pak. Mohon maaf ya, Pak ya. Intinya alatnya saya ambil. Bapak mau tetap di posisi setengah duduk atau mau berbaring kembali? Berbaring. Mari saya bantu, Pak. Bapak, saya sudah selesai melakukan tindakan batu efektif untuk Bapak. Bagaimana Pak setelah saya lakukan tindakan keperawatan? Lebih nyaman. Kalau begitu, saya nanti akan kembali ke sini dalam waktu 1 jam lagi ya Pak untuk mengganti infus Bapak. Iya. Sebelumnya apakah ada yang ditanyakan Pak? Tidak. Kalau tidak, kalau Bapak nanti butuh bantuan, Bapak bisa panggil saya atau perawat lain yang ada di ruang perawat ya Pak ya. Iya. Kalau begitu saya pamit izin untuk kembali ke ruang perawat ya Pak. Iya. Terima kasih Pak. Assalamualaikum, semoga cepat sembuh.